Yate Google khulibo. Google te e-Shram card koi kena type kuribo. Type kura piche te enter. Enter mara piche te e-Shram home ke click kuribo. Etu click kura piche te eneka interface dikhai dibo. Update kuribo koile toh already register, etu update ke click kuribo, aru new koile toh register on e-Shram, etu toh notun apply kuribo koile toh etu register on e-Shram ke click kuribo, aru purana koile toh etu wala update ke click kuribo. Ena kurise koile yate UAN number, purana card, tate e-Shram card te thaka etu number yate fill kuribo. Fill kura piche te yate date of birth, etu bi e-Shram card te kina thaki etu nishina yate date of birth bi fill kuribo. Enter captcha code. Yate captcha code toh fill kuribo. Etu piche te generate OTP ke click kuribo. Apuni laga etu e-Shram ke registered kura phone te OTP ahibo. OTP ahise koile toh yate OTP fill kurina validate kuribole ase. Etia yate OTP fill kuribo. Etu fill kura piche te validate ke click kuribo. Validate ke click kurise koile find eligible schemes koina olabo. Tate number 1 te unemployed lobo, number 2 no, aro family annual income is minority, etu ke yes, get schemes. Ena kurise koile tinta scheme tate pabole ase. Etu list of eligible scheme, etu tinta majot te kuntu wala hoile bi apuni choose kuribo pare. To back kuri lobo. Welcome to the e-Shram family. Yate avail kuribole ase find eligible scheme, looking for a job, looking for skilling, become an apprentice, enroll for pension. Etu yate avail kuribole bi di kena ase. Eneka purana e-Shram card toh eneka dikhai dibo. Etu update kuribo. Update profile, download UAN, etu khan yate dikhabo. Etia personal information, address, education, income, occupation, skill, bank account details, preview profile ena dikhabo. Etu number 1 te etu ase. Etia dikhabo personal information. Etu sob mobile number thakibo, email, marital status, etu khan sob thakibo, father's, mother's name, social category, etu khan sob thakibo. Yate ki update kuribole ase, aro nominee details bi thakibo. Eneka yate ki necessary ase, yate sob toh fill kuribo. By chance poila yate fill nakurina rakhi dia khan etu update kuribo pare. Etia moi update kuri ase. Current address aro permanent address duita thakibo. To current address bi apuni update kuribo pare aro permanent address bi update kuribo pare. Aro etia moi update kuribo, continue ke click kuribo, ena kurina update kuribo. Aro education qualification etu bi update kuribo. Education qualification ki ase etu tate fill kuribo. Aro certificate, qualification certificate bi tate choose file te loi kena PDF file te hoile bi kuribo pare. Aro yate ekta occupation and skill etu kuribo. Yate poila cultivation thakishe, etia toh building, construction, labours and others, etu update kuribo moi. Continue ke click kuribo, update hoishe. Aro bank bi, bank account details, etu bi sob clear ase, SBI, State Bank of India, etu sob detail etu update kuribo. Etu continue. Aro etia preview profile ke sabo, sob profile tu check kuribo, thik ase na nai. To profile sob check kuribo, tate ki galti ase, aro thik ase na nai, nam khan. Eneka sa piche te back kuribo, te tinta pabo, download UAN card. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile toh eneka interface dikhai dibo. Correction kora. Poila yate cultivator thakishe, etia toh building construction labourer koina olaishe. Etia update hoi jaishe. Etu e-Shram card toh hoile loan ki ki te bi important ase. Khali scholarship etu 6000 bacha khan ke pa etu ekla te nohoi. Hoile bi hajira kura labour khan karne etu card bishi important ase. Important toh ki ase koile yate UAN, Universal Account Number, etu Aadhaar card nishina thaka etu number, etu bishi important ase. Etu fill kuribi koi ki ki loan loa time te, aro etu toh hoile Ministry of Labour and Employment, Government of India pra dia laga ase. Etu toh e-Shram card toh. Toh insurance khan bi pabole rasta ase. Aro loan te bi etu card bishi important ase. Bonai na thaka khan bi update kuri lobi. Aro occupation khan galti pra likhi na thaka khan NCO code koina ekta thakibo. Tate pra ki laga hoile bi choose kuri kena etu fill kuribo pare. Ena bonai na thaka khan bi para tak bonabole koshish kuribi. Aro bonai na thaka khan bi kiba galti ase na nai, account aro personal information, occupation etu khan update kuri lobi. Aro notun registration toh kineka kuribo etu toh next video te loi ani dibo. Etu short pra etu video banai di ase. Thank you so much for watching and see you next video for more update.